maka tunggal, cetana kelawan cetana, Hyang Purasa kelawan Hyang Pradana. Tuh, iya, Bapak. Iya, nak istriné wong, oh, istriné. Niki ngangken rencang Ida Hyang Betari. Nggih, Hyang Betari. Jak sing ajiang Dané Gusti Patih di Kalinggapura, Dané Gusti Patih Batu. Sing ada bani di Kalinggapura, né mara batat dini di sétra apa saget ngaku rencang Hyang Betari. Nggih, Ratu. Hyang Kula rencang Ida Betari Durga Dewi dini. Wong, Wédri, poingan. Ayo, ada kita aku, ngocap itu bawa. Iki natan Narawané pinaka para patih. Para patih Kalinggapura. Ananing sétra mapajangan kalian. Sira ri karyana patih anguasa. Ayo wong itu amapi-mapi kalian rencang sira yang menang. Né baner-baner Kalinggapura kudang sétra ada dini di Kalinggapura. Mara dini saget ngaku rencang Hyang Betari. Onyang tawang sétra dini. Iya. Orang benar-benar rencang Betari sing gugu. Eh, Gusti Patih, kénkén tenang aja nih. Laut kan? Duh. Kemudian nak luh nantangin ratu nyalet kayuné. Wong pawes. Eh, nak luh nih. Iya, tan rebab iwa pupu dengan bunga bunga pustaka kang pertiwi. Iki mengangat sira ri kriyana patih matutan. Tong tombén jani ada bani nangtangin i patih matu. Kondén taén ngrasang kanti pegat iwa kalawan tengen. Kondén taén nyén makiré dah, da bé namun Nyai Ratu jaji ping srining. Kapramatyan iya kotai patih matu. Eh, ayo kita baik. Yén turun kita perlu. Napa nurut? Maksa palan dong aku bener-bener sing gugu. Urutan sira ri kriyana patih. Waduh. Lawan. Iya, iya, iya. Ye, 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 ya. Ya, ya, ya. Tawang, tawang. Oh, kowe istri begitu kerasa, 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 kerasa. Bang, merasa. Yang kenen merasa, ben tagih. Yang ben tawang. Aduh. Waduh, carakan tu kadi anu pecah prapta kadi kaya enak amat di tanah saudara. Sugro, sugro, titiang ratu niki kan. Wus kaya suatu anira kali kemayi. Oh, dia. Hyang Hyang Betari mapan karya ramya barikana sita. Loh. Ah! Loh, loh, loh. Loh, loh, loh. Loh, loh, loh. Wah. makuda luwih satu lagi. Kena karya apa? Ayo, kita buat saja. Apa sira ri kayana patih? Beling kajaning alit kang kali sahara. Amukti kaliyuga natan anu kang yaning Betari. Apa kajane semantu. Weh, tan sentuhan. Aluh pesan. Onyang api-api nawang Betara. Onyang api-api ngaku Betara. Beh. Bakal nawang gigis ngaku Hyang Betari. Tuh. Wong kadiang barang, kadiang barang. Siapa yata karena dento anu mereka anu. Wah. Kadiané kita wong pamukti manemah ing durga madu kadiané kelakuan. Sira ri kayana patih madu kan kita kadiané. Ya, tetep karo dah. Iki panjenengan mangarah rai kalih. Oh. Pusakane kalima pura kamanten jiwa pramana. Yan tak kita uyung tiang kalian sing yang. Yan mangkana luir putin. Menawa kita tansah tinutu. Iya, iya, tiki Hyang Durga mereka nang arep tu. Enak mangki, pada pitu anak ya. Ratu Gusti Patih. Dalem sira ingsun riki. Dados sapuniki. Lomakana kasidan kita parek lawan sira Hyang Betari. Nah, wali kakeda. Hei, déwa, déwa Patih Madu. Yén déwa mula dok lakar mintonin Hyang Betari, nah, jumunin, jumunin, jumunin. Déwata tamah anu énten. Ratu Kulun Sang Hyang Widi. Endek endek saya kulit tanpa kita. Sapunapi pamargin? Wonten Madura. Sugra titiang ngojah kadi bawa jaga. Paman, paman Patih Madu, paman. Wong kadiang paran, kakadiang paran kerasa den. Men kéngkén, kéngkén, suba karasa inget, inget paman jani. Oh, inggih. Oh, inggih. Aduh, Hyang Betari punika. Kula minakadi titiang panjak paduka Betara. Langgana né padan pelungguh Cokor Tama. Tedun mentiring mraja. Langgana tiang dados. Ampura, ampura Ratu. Lugrayang titiang mabunga atur, Ratu. Sisip, sisip. Mawinan titiang adi purun mamati asapuniki. Mintonin adi jang padan pelungguh tadi boyo wénten. Titiang mundut kadi ning wacanan. Sesuunan titiang ring sekala kadi inggih Sang Prabu Kalina. Paman. Ulah kliana madu aja, aja kita manas kaput. Duh, Déwa, Déwa, Patih Madu, Paman Madu, duh, duh, Déwa sipet Paman. Sira Rama ya mémé, natan nanging salah kena, natan mapisah. Limanika marma natan satinut ingsun anu tedun. Api ada jani nawuka mémé Paman. Sing ja melih kang ukudan I Déwa, wiréh I Déwa sing nawang. Duh, awinan mémé sing melih kang I Déwa cening. Mapan yata ri pangenang ikanang jagat kali luir kaya mangkin. Suwiréh né gumi kali adané Paman, jani bedeng nedeng kali uga. Makuéh mabener yukti, ikanang janapada. Yata angangken akan ikanang raga sarira, pinaka Widi Sekala. Liu jani panjak, liu manusané. Ngangken Widi ada di paukudan, mara bedik nawang ba ngangken nawang Widi. Mangkana juga makuéh kanang janapada. Lempas dening kayangan, tan bakti dening kayangan, tan bakti kelawan Widi. Liu masih ada panjaké. Sing inget kapining kayangan, sing inget kapining palinggih, nirgawé ngwangun palinggih, Paman. Lemah kana kita kamu. Kaunanga ikanang janapada, amintonakena ikanang kahanan kaduwiti kulir kayuman. Né sing jageler pajalan Paman kéné mula mémé sing nugraha, kawenang mula Paman minton ada mémé buka jani. Sawitnyan marikanang upacara ana kang sinengah upacara mapinton pasupati. Kadén Paman suba nawang, yén alih di kedekan bebantenan di mercapada, ané katur linggih Ida Betara, ada né madan pepintonan pasupati, né awinan mémé sing lugraha kapining Paman. Ya, ya, tiki maka sedana lamakana kasedan mahcina sidi suda sida wikanang widi marikanang. Né né anggon ciri, né né anggon dadalan pangonyang idang nepukin sida sidi satu ning di sajeroning pikayun tatkala nyalanang yadnya. Mangkana juga mangkin lengen akena pisaman sira ramaya mémé. Nah, jani mémé bebesen kapining I Déwa. Sira ramaya mémé satmaka tunggal, cetana kelawan cetana, yang purasa kelawan yang pradana. Tuh, yén paragayan mémé, paragayan tunggal, cetana kelawan ing acetana, purusa pradana, kawit nian besik. Yan marikanang kayangan désa sira ramaya mémé alungguh. Yan dini mémé malinggih di kayangan désa, Paman. Yang Brahma Saraswati Mahadéwa Mahadewi sira ramaya mémé. Mangaran sira Sang Hyang Brahma Saraswati Mahadéwa Mahadewi. Yata pinaka setiti anyipta saluiring sadaging ikanang tribuana. Né kagawi gunannyané ngentikang, ngadakang sahananing ané ada dini di jagaté. Yan marikanang kahyangan puseh, ing kéné sira rami mémé aluka. Yan ditu lantas anaké buka mémé malinggih ditu di kahyangan puseh, Paman. Sri Wisnu Rambut Sedana sira rami mémé. Ditu mémé mapesengan Sri Wisnu Rambut Sedana. Yata pinaka ngutpeti amertaning sadaging ikanang tribuana sira rami. Sing jah delén mula patut anak buka mémé ngempuang I Déwa jak makejang, nguripang I Déwa jak makejang. Yan marikanang kahyangan Balé Agung sira rami mémé lugu, Hyang Bagawati Rambut Sedana sira rami mémé. Nah, Hyang Bagawati Rambut Sedana yan di Balé Agung. Mangkana juga, yan lungguh sira rami mémé marikanang kahyangan dalem. Yan ditu lantas mémé malinggih di kahyangan dalem. Hyang Giri Putri, Siwa Parwati, Durga Uma Déwi sira rami mémé. Nah, ditu di kahyangan dalem kéto nyen pesengan mémé, Paman. Pinaka pralinaning kanang sadaging buana sira rami mémé. Nah, saisin jagaté mula mémé ané ngawi wenang. Samangkana nanak ayu kita pramada kelawan Widi ilo-ilo yatu mati. Nah, kéto, kéto, Paman Madu. Singgih Ratu. Sampun suéca Paduka Betari mapincu sapuh. Nah, sané mangkin sané banget pinunas titiang ring Ratu Betari. Paman titiang utus antuk Ida Sang Prabu. Mangdané prasida kumentos ananing jagat. Aduh, pamekas di Kalingga. Sananing mala roga tapa maka sami gering misia kang prasida musna. Titiang nunas pinaka sradaning bakti sané mawasta Kumala Sada. Niki sané kemeng antuk titiang. Duh, Ratu. Nglurah sané mawasta Kalingga Sada. Mawinan titiang mriki ring kolam kicen. Nuwun atiné inggih titiang. Mangda mapicung Kalingga Sadané punika. Nénten prasida, nénten maha titiang nika. Kalingga Sadané punika. Nénten Ratu mapicung. Paman. Sampun rumenguti sira rami mémé ri saturan luir kaya mangkan. Suba pireng mémé atur ring omah. Mangké lamah kita kamuruha, apa sawedyan ikanang swadésa jagata katibening gering luir kaya mangké. Nah, ané patut Paman nawang, apa awinan kanti jagaté kena gering buka jani? Tan ana lén sawitnyan maka réncang sira rami mémé. Yata mamongor ikanang jana pada kabéh. Tuh, sing ada lén to, Paman. Mula mémé ngutus sisia makejang réncang mémé, mula lakar mamongorin panginget manusa kapining Widi. Bapana kabéh kanang manusa jana pada. Natan bakti kelawan Widi, tan nglakonaken kanang yadnya, lempas dening sepat siku-siku agama muang dharma. Nah, cuirih liu ané jani lempas tekening tata titining maagama, mayadnya, tetikes kuang dening. Kabéh kanang jana pada. Kakuasa dening rajas kalawan tamas muang minakadi rajasika ya. Jani liu nak talang ke belog ajum, ajum, ajum né ngranang. Mangkana juga rikalané kanang kita nangun yadnya. Makué kanang Janapati. Anglakonaken ikanang yadnya kadasarin dening rajas kalawan tamas, rajasika makudatang yadnyan. Liu jani nak mayadnya, yadnya anggon gegaok rajasika yadnya ning wasa liput. Apan tan sekedék, tan sekedék gempalan ikan yadnya. Sedah ning manah lascarya tulus ingandika pinaka sedana ikanang yadnya. Kéwala lempas kapining sedananing yadnya tulus ikhlas, to ané kuang, Paman. Mangkana juga, lamakana kenang kita kemuru, déwa yadnya kelawan buta yadnya tunggal. Nah, né béné patut tawang. Déwa yadnya kalawaning buta yadnya kawit nian besik. Kawit nian rikalaning kanang luir sasih kaya maki. Kita anué tapakan widi, pratiman widi, wenang tumedun anapak ikanang siti, maka sedana amulihaken ikanang pancang ikanang dasar ikanang yadnya. Caru mancasia. Mangkana juga segah agung, segah cacar, maka sedana anyomnya ikanang watek buta kala kabéh, lamakana kasidan sukerta ikanang swadésa. Tuh, apa buin nemuning lantas asih, désta nemu sada. Dini mula kawenang manusané, panjak makejang, nuur kadi linggih Ida Betara, pang sida napak pertiwi. Maka sedana nyobya ikanang watek buta kala. Sida pinaka peneduh ikanang swadésan luir kayungan. Nah, né sapatedunan Ida sida neduhang ikang swadésa. Ada? Kita arep pamulihaken ikanang kumala sada mangkana. Tuh, né téh ukudan paman jani ngalih né madan I Kumala Sada. Apa kang sinengah Kumala Sada? Tawang né madan Kumala Sada. Kumala tanana lén puspa yata sekar. Kumala to mangaraning bunga yata sekar. Sada ingaraning usada kelawaning usadi. Nah, sada tingaraning usada kelawaning usadi, seger kelawaning sakit, abesik tongos. Ya tanana lén tunjung biru maka ingon-ingon sira Hyang Betari Nana. Seranane disa kalane tu mapretiwi maban I Tunjung Biru. Tu mula saranane ilen iden Ida Hyang Betari. Sawitan sira Sang Tapini angadegaken ikanang tebasan, marikanang tungtung ing tebasan, anu mamurda dening Tunjung Biru, maka sedana upacara yan marikanang. Né mawinan Ida Sang Maraga Tapini, Sang Maraga Tukad, ritatkalaning yadnyane tungtung né pesan tu matungtung ban Tunjung Biru. Mapan mautama kanang Ida Betu. Amulih sukertan ikanang désa, sukertan ikanang jagat, dan ngitung lara marikanang awak puinganika. Tuh, né suwireh luwih pajalan pamane jani. Dan pamrihing laraning awak, sing ja kéweh kasakitan, kéwala yén suba nyet lakar ngaénang gumi, né, né utama. Sira Rama Mémé, pinaka Hyang Hyang Widi, sih anugraha lawaningan. Nah, jani Mémé sih lugraha kapinang I Déwa, Paman. Aja malupa. Awit sadinan mangké aja kita lempas dening, aja lempas dening agama, aja lempas dening yadnya, aja lempas dening adat lan dresta marikanang swadésa. Nah, ngawit né jani to pesan ané sandang ingetang, da pesan kapinang lempas. Swadésa yadnya to geguat I Déwa né maurip, da pesan nyén Paman Sa. Padiang paran pinganika. Inggih Ratu, ya Betari. Sampun mapita wara nugraha ring titiang titiang. Dumadak Palungguh Ratu, prasida ngamentos jagat ngamangguhang karahajengan kerta kasukertaning Sang Ratu. Inggih Ratu sampun mamolih. Tuh, polih, polih titiang, Ratu. Kumala sadané punika sampun. Enak mangké amit kanang kumala sada, yata pinaka piranti, yata yadnya paneduh jagat. Lungsur, lungsur Ratu Gusti Patih, kumala sadané duur mangkin Ratu kajagat. Lugrayang tiang dampu. Ana tanana marikanang telapakan tengen. Sembah ning. Lungsur titiang pasuécan Ratu, Ratu, ledang. Tuh, cepat. Sawit sida ingandika nanggun ikanang yadnya paneduh jagat. Luputing sarwa wigna, luputing sarwa gering, luputing sarwa merana, luputing dening panca baya ikanang swadesan. Tuh, iring-iring Ratu nglungsur mapamit, tangkil, tangkil, mangda nénten kasép irika ring jagat Kalingga. Wah, kénkén kanang yadnya, sira Hyang Betari pipraya anapak ikanang siti. Inggih, inggih, Ratu. Nglungsur mapamit. Titiang nglungsur mapamit, Ratu. Titiang mapamit. Lumaris, lumaris pringandika. Inggih, titiang mapamit, Ratu. Lampah sira Rakrian Madu. Liwus mangkana. Wénten umenget pasira lawan sira Kaka Sangkala Putra. Mapan ri patemon ikanang jesta kalawaning tata. Kaunang sira Durga campur kalawaning Siwa campur. Kaka! Hyang Kala Ludra nak pada tumedem pinganka, lumujug parikanang pepunang agung. Ripamikian sira Hyang Ludra. Wah, Enak dulu sakadu. Kita lawan ini. Bagian. Lah, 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 lah. Oke. Enak mangké tumedun pringandika. Iya, tuh. Manjing ngadep marikanang pemunaku. Enak pada cepukaka karasmin lawan sira Hyang Durga mangké.